Manipuri Wari Pambi Senena Tabiriba Pumnamakpu Amuhna Taram Nokchari Ngasisu Mayamgidamak Ngaihak Pothananabgidamakta Anauba Wari Masama Poduna Lakchari Wari Masa Sigi Maming Mangalgi Maikai Haibu Wari Masa Sigi Aibi Ningombam Sunita Taminarasi Wari Masa Mangalgi Maikai Inama Nupagi Mitta Kari Yawi Bijayana Hek Lakpaga Manilaimagi Manakta Pamtharaduna Hanglakpani Manilaima Mamai Laithorakte Adubu Hairai Nupagi Mitta Durbin Yawani Durbindi Urakti Aboinama Hayu Karidi Urai Manilaima Noglai Bijayana Mamit Lauthokladuna Kainumadi Urai Karino Haibadi Kangde Kangdaba Adubu Kanglaga Kaidoge Harino Kangning Baywani Kaino Karigi Kangning no Haimi As ina Masidi Zat Amani Nangno Urak Padusu Zat Ama Oirini Manilaima Handaksu Noglai Bijayana Makatarai Inama Nangna Haribado Lalida Nupagi Mitta Kadaidagi Durbin Yawgadagi Jaurugadabu Mana Ingonda Amuk Munna Yengbagi Artha Karino Durbindi Arabada Laiba Potpu Nangna Uribani Durbin Yawde Sanu Adubu Nangdi Karigi Mangonda Yengluribano Kanghaudeda Masakto Phajaboi Ningki Phasu Phajaram Baywani Hera Nupana Phajadunabu Kayam Phajaduino Inama Madi Phajaibo Ma Haidi Aina Urakpado Manilaimagi Minok Hongkre Bijayagi Makalamba Maithong Aduda Amuktang Yinglamlaga Hairai Bijaya Nupabu Khange Khak Honarunu Aikoigumbi Apangbina Khangamdaba Kaya Ama Nupada Lairi Adubu Khanglubagi Su Karibu Kanarugadagi Nupidi Isagi Aningbada Ningtambasu Yade Aduga Nupa Singidi Makoina Oiningbado Oibangami Taujal Haibagi Matik Nupana Hingsabagumna Tamtibasu ngami Sa Oibasu ngami Aduga Kanagumbi Laibak Phabi Singi Devata Oibasu ngami Inama Nupa Makhal Kaya Sui Aidi Nupa Khudingmak Iman Mana Boy Khalli Manilaimana Yaningba Uladuna Hairai Summi Nupa Khudingmak Chap Manai Aina Haikibaduni Mafam Matamgi Matung Ina Nupadi Oiningbata Oibangami Ramna Devatani Raboni Hingsabani Adubu Makhoi Animak Nupa Ngaktani Yengoi Bijaya Devata Oiba Ramsu Wana Khangzaraklabi Sitabu Mainung Dilangsin Basungami Bonda Hundoklam Basungami Uredana Lai Haktaktagi Hauna Juk Juk Kayadagi Nupa Singna Nupibu Singthok Singsin Sanaduna Lakli Makoidi Lauksin Bahaibagi Matik Hundokpasu Haibani Manilaimagi Kudakta On Kriba Phagi Sendraba Wangang Aduda Bijayana Hanglai Inama Nupabu Aduk Tamthina Hek Hek Khalibasibu Karigino Tamthina Khanbanate Isabu Seksin Jananaba Haibani Nupina Nupagi Makada Tangjabagum Nupa Singi Su Nupigi Mapal Tangjaninga Yamna Laikraponi Adugumba Tangjaphamdo Ikom Kom na Pithokpagi Mahutta Makhoina Thijarakpana Isagi Mamal Yamhalli Bijaya Laina Phangba Poti Laina Hekta Hundokpa ngami Uredana Aigi Punsi Se Bijaya Khonjel Oladuna Hanglai Inama Aiwa Mata Hangena Karino Hangu Tadadubu Sikhibadi nate hainai Kamdaukribano Khangdreda Adubu Sikhrasu Hinglasu Karibu Khenaribage Aigidadi Amuk Lakhidrabani Inamabu Nokmata Mayumda Usilamdabara Manilaima Khonjel Thokna Khumba ngamdre Hoi Haibagumna Mangak Nomlai Masagi Laibak Thiba Amadi Asonbadugi Saina Ngasisu Pungamdabagumna Magi Mitta Pirang Thanglai Ai Thajai Inama Tadaduna Hingduna Bulairabadi Nong Masoidana Inamabu Thirakigani Karamna Thajari Bano Bijayana Ngaihak Khumpham Khangdana
ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯝꯃꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛꯂꯥ ꯃꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃꯕꯨ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯖꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ ꯕꯤꯖꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯕꯤꯖꯌꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯐꯤꯖꯤꯅ ꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯗꯦꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯩꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤꯁꯤꯡꯇꯅꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯁꯥꯙꯥꯔꯟ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯟꯊꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯇꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯉꯥꯎꯗꯕ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯂꯁꯨ ꯅꯥꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯨꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯂꯛ ꯂꯛꯅꯕ ꯄꯪꯁꯥꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯕꯤꯖꯌꯥꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯇꯤꯟꯀꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯕꯤꯖꯌꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯋꯥꯔꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯡꯖꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯅꯝꯃ ꯁꯥꯒꯤ ꯊꯤꯑꯣꯔꯤꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯅꯤ ꯕꯤꯖꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯄꯪꯂꯛ ꯂꯛꯅꯕ ꯄꯪꯁꯥꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯃꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯃꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯖꯒꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯟꯕ ꯖꯒꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯤꯖꯌꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯅ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯗꯔꯁ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯊꯣꯠꯄ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯕꯤꯖꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯉꯝꯈꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯇ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯖꯩ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂꯒꯇ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯦꯕꯣ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯕꯤꯖꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯕꯤꯖꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯏ ꯃꯗꯨꯇꯗ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥꯇꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯕꯤꯖꯌꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯎꯔꯥꯎꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯁꯣꯔ ꯇꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯇꯅꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯕꯤꯖꯌꯥ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯇꯒꯤꯅꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯂꯛꯂꯦ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯪꯆꯣꯛ ꯆꯣꯛꯊꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤꯕ ꯏꯅꯝꯃ ꯋꯥ ꯑꯃꯒ ꯍꯪꯈꯤꯒꯦ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯌꯥꯅ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯗꯣ ꯕꯤꯖꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯥꯗꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯔꯅꯤ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯕꯤꯖꯌꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯐꯔꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ
ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯌꯗꯣ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯤꯖꯌ, ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯝꯃ, ꯁꯥꯎꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯗꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯔꯥ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯔꯥ? ꯏꯁ ꯕꯤꯖꯌ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ! ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯕꯤꯖꯌ꯫ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯃꯜ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯪꯂꯧꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯕꯤꯖꯌ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯇꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯖꯌꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ, ꯊꯥꯖꯧ ꯃꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯀꯧꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯨꯅꯤ? ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯧꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯨꯞꯅ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯦꯡꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯗ? ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯝꯃ, ꯇꯥꯗꯒ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯕꯤꯖꯌꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯍꯪꯁꯦ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯁꯦ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯕꯤꯖꯌ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯇꯅꯤ, ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯌꯗꯣ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ? ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯕꯤꯖꯌ, ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯣꯏ, ꯑꯉꯛꯄ ꯆꯂꯥꯛꯅꯤꯗ꯫ ꯚꯔꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯣꯡ ꯇꯧꯕ, ꯆꯦꯛ ꯁꯨꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯅꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯌꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯖꯌ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ? ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯁꯨ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯌ, ꯁꯥꯗꯤ ꯁꯥꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯕꯤꯖꯌ, ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯐꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ, ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯌꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯐꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯍꯧ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯈꯔꯗꯪ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯍꯕꯤꯜꯗꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯒꯤ
masa mawa lairabi maunaha ama ngangnarui haibara maunahadugi nupado mana halami hai puliski makuttagi nanthoktuna selakpada aige thengnakhibani jiengu bijiya aigi laibaksi inama nupi ahal dudi nongmatasu tadaduga inamabu thiraktre angakpani hai madusu kaidongaktuino farasu fatrabasu magidi nupado maralni thifam thokpani bijiya maralni haidunasu chijinaba yaroidabadudi langthokhibaduna hena fai adubu aidi amukhak makhoibu thirui makhoi mama masabu unarai makhoi karimata hairaktra mani laimana ihai haininglakrabagumna hairai kaikan manoda bijiya toklose makhoi gi wasi bijiya yaningde yamna khangningna hanglai inama makhoi karamna hinglami mani laimana bijiyada amuktang yenglai aduga nungsa mapi amatang hondokladuna hairai ichin sina paningdeda onthokna mawong chadana hinghawi masa anigi mama oirabi mahakna nataba lamchat chattuna masa singado yoklami hingba amadi sibagi artha mangonda lairamde sumnatagi magi masanupa ani adu natana papki mahai chaduna nongmagi ham chawkhalakliba masa ani dugi damak ningdol pomna ai halakhi toklasi bijiya makha amukta ninglanu mani laima tasengna haininglaktre ningsinglai magi asamba wahang amagi paukhum nupi ahaladugi sindagi yamna tukuchana fangki nangi samas nangi dharma duna aigi isagi puribra samas haibasi asibani thawai pandabani adugumba samaj dunani aibu lu yang pandaba saina phaudaba asiba murti ohenkibasu ai khangi kana na amotpabu paiduna sananingbage kana na amotpa mathak asida netuna mangak yauna puthakraba masabudi yengdana karamna amotpabu saibage ai noklibani nangi samasida laina nangi samasina aibu sanabiduna samasdagi aibu amuk tanthoi aibu nupi oihande mama oihande phai masina dum phai nangi samaj dugi manungda lairamba thoklabadi isa anigi matau yengba ngamdaduna ai saram phulamgani haujikti ai kanabusu nungsiribusu nungsirubasu ngamdre tukusabasu poktre uredana nupi haiba ming asitabu hatokhraba tungda aina pumnamakse ngamlibani mani laima paukhum amata piramde tukuzabatanat masa pumba saubing lauduna halakhi mawon khalai samas hingba siba dharma amadi phajaba masigi athra laitrabara kanabunu tukuzagadaba kanabunu phajabani khangadaba nupisu sa oiba ngami adubu oingna oikhibara mamita urai nupi ahaladugi hamchatnaraba miyengado masagi thamoibu machet segaiduna chabagi chokthaba naidrabi chinbaldudagi thorakpa mayak kallaba wahaisingdusu nakong singja yaiba makhai tarai nupi haiba ming asitabu hatokhraba tungda aina pumnamakse ngamlibani kari khalibano khangde bijiyasu phana koina tumin phamlammi numita silakle mamsilaklaba malembu yengladuna bijiyana hairai salageina ma ai thengle mani laima ngasai makhai pumnamakto kauthoktuna tarang amada taurui bijiyagi khonjel tabada masabu ningsingjarakle bijiya satkhiba phana kuiraba phauba mani laima asumak phamduna laithokle numit laithakre amambatana malem pumba kupsinkhre madu phauba mahakna haugattuna imungi mai thangaludri khalai mina mibu tukuchaba haunabara lamchat naidabidi mina tabara amot pataiba pot khudingmakki mamal laitabara tukuchuna pham thokpadi amot pabu paiduna sanari basing adubuni ngamkhai naidana sandorokliba amamba aduda
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ, ꯑꯃꯝꯕꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯤꯕꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯒꯠꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗ ꯎꯖꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯕꯤꯖꯌꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ꯫ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯎꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ, ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯩ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯜ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯗꯣꯟꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯪꯂꯕ ꯊꯋꯥꯟꯒꯨꯝ꯫